ဝတ္တဒုက္ခတောဩစနထာယဘောဇနာထာယတိတရဏိနတဟတိတရဏိနတဟပင်စသီလံပင်စသီလံသမာရိယာမသမာရိယာမအရှင်မြတ်ဖေယအရှင်မြတ်ဖေယတပည့်တော်များသည်တပည့်တော်များသည်အိုနာတေယေအိုနာတေယေဒုက္ခဘေးတို့မှဒုက္ခဘေးတို့မှကင်းဝေးရာမှန်ကင်းဝေးရာမှန်ယနေ့ဘံကိုယနေ့ဘံကိုရှိတန်တောင်းတရှိတန်တောင်းတရောက်လို့လာ၍ရောက်လို့လာ၍ဖယားတရားဖယားတရားတန်ခါအဖြင့်တန်ခါအဖြင့်တရဏဂုံတရဏဂုံသုံးပါးနှင့်တကသုံးပါးနှင့်တကွအင်္ဂါ၅ပါးနှင့်အင်္ဂါ၅ပါးနှင့်ပြည့်စုံသောပြည့်စုံသောသီလတော်မြတ်ကိုသီလတော်မြတ်ကိုကျင့်သုံးခံယူကျင့်သုံးခံယူသောက်တည်ပါ၏သောက်တည်ပါ၏အရှင်မြတ်ဘုရားအရှင်မြတ်ဘုရားဣတရဏိနတဟပင်စသီလံဓမ္မံတရုကံကတ္တဝါအပမဒေနတမ္မာဒေထအမဗန္နိပါအရှင်ဘုရား25ရက်22လ2021ခုနှစ်စစ်ချိန်မြောက်အွန်လိုင်းတရားစခန်း၌တရားအလုပ်ပွားများအားထုတ်ရနေကြကုန်သောယောဂီသူတော်ဆံပေါင်းတို့အား၎င်းသာသနာတော်၌ဆွမ်းတင်ငန်းကြောင်းစေပစ္စည်းလေးပါလုံငါထောက်ပံ့လှူဒန်းကြကုန်သောတရားရကမအပေါင်းတို့အား၎င်းပြန်လည်တုံ့ပြန်ကျေးဇူးဆက်သောအနေအဖြင့်ဓမ္မဒါနလေကုမြို့နယ်ပြည်ပဆိုင်ရာဗောရိအင်းကြီးရိုက်တာဆရာတော်ရှင်ကလန္တဓမ္မဒါနပြုလို့ဒီတရားတော်ကတရားကောင်းချောင်းအကြောင်း6ပါးတရားဒေသနာတော်တရားကောင်းမှုတရားကောင်းမှုရာအတွက်အကြောင်း6ပါးဟောကြားထားလိုက်တယ်ဘုရားသခင်ကနံပါတ်1အချက်ကမ္မာရာမတာတဲ့ကိစ္စမများရဘူးတဲ့နံပါတ်1အချက်ကိစ္စမများရအောင်ကိစ္စကရာဝါသောဘဟုကိစ္စတဲ့ကိစ္စများမြောင်လူတို့ပေါင်းတဲ့ဒုဗ္ဗဝါကြီးရာကိစ္စတွေများတယ်တင်းကြုံကတော့ပကိန်းပိုင်းမှာတော့ကိစ္စ14ပါးဟောထားတယ်အင်းရဒီတောင်လူပေါင်းတွေလိုက်တဲ့ပုံကိုယ်တွေကတော့စီဘောရေးကိစ္စလူမှုရေးကိစ္စတာသမီကိစ္စအိမ်တော်ရေးကိစ္စတွေရှုပ်ရှက်ခတ်နေတာပဲ။ဒါရေးကိစ္စနာရေးကိစ္စတွေရှုပ်ရှက်ခတ်နေတာပဲ။ကိစ္စတွေဘလောက်ပဲများများတရားအလုပ်ပွားများအားထုတ်နေလိုက်တဲ့အချိန်မှကတော့အားရမှာကိစ္စတတ်နိုင်သမျှနည်းရတယ်တဲ့ကိစ္စတတ်နိုင်သမျှနည်းရမယ်။တရားအားထုတ်နေလိုက်တဲ့အချိန်မှအတတ်နိုင်ဆုံးအရမကိစ္စ၅ခုရှိမင်းဟာ၃ခုလောက်ပဲထား၃ခုရှိမင်းဟာ၁ခုလောက်ပဲထား၁ခုလောက်ရှိမင်းဟာဝ၁ခုမှမရှိအောင်ထားအရမဟိုသွားဒီသွားသွားတာဟိုလို့ဒီလို့လို့တာသူများလွှဲလို့ရရင်သူများလွှဲသူများလွှဲမရလို့ရှိရင်ကိုကိုတိုင်းလို့ဟာအတတ်နိုင်ဆုံးတရားကောင်းမှုရာအတွေ့နံပါတ်၁အချက်တဲ့အရမကိစ္စမများရဘူးတဲ့ကိစ္စမများရဘူးကိစ္စမများရဘူးနံပါတ်1အချက်ဘတ္တာရာမတာတဲ့စကားပြောမှု၌မွေးလျော်မှုကိုရှောင်ကျင်ရတယ်တဲ့စကားပြောမှု၌မွေးလျော်မှုကိုရှောင်ကျင်ရတယ်စကားနည်းရမယ်တရားမြေးရမယ်ဘဇတ်ဆိုရံကတော့မုခန္နာမခံတွင်းမိသည်ဘဇတ်မိသည်တဲ့ကထနာထာယစစကားပြောခြင်းအကျိုးငှာ၎င်းဘုံစနထာယစစားခြင်းအကျိုးငှာ၎င်းကံမေနအမှုကိစ္စကိုတဲ့ကတံပြုတော့အပ်တယ်တဲ့ဘဇတ်ဆိုရံကတော့တဲ့စားဖို့ရာနဲ့စကားပြောဖို့ရာဖြစ်ပေါ်လာတာတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့လို့တရားထိုင်နေလိုက်တဲ့အချိန်မှာတရားအလုံးလုံးနေလိုက်တဲ့အချိန်မှာစကားနဲ့ပြီးတော့တရားမြဲမှအဆင်ပြေတယ်စကားနဲ့ပြီးတော့တရားမြဲမှအဆင်ပြေတယ်
Sakamboyan, Tayan Shore, Tayan Shore, Soratayamakamu, Lubiora. Arima, Sakamboyan, Tayampia, Sita, Dem. Sakambo like Danga. Amin is 7 minutes of all like Dem. Tubio like Dango, Tayan Tang like the Chima, Pian Sensa like that, Tui like Danga. Siva Yeso, Siva Ye Chang, Lumu Yeso, Lumu Ye Chang, Banda Yeso, Banda Ye a Chow. Tui like Tanga, Nai will out Chad all like them. Tana Yi Tang like that, Nai will out no Pian all like them. Ah. Sagambo like that, Akama. Wake Kaidan, say Dore. Say Pian like them. To be all like that, see why you lumu yeridi, bada yeridi, yaw don't like that. Wake it down, say da, pet don't like that. Say pian loan, don't like that. Wake it down, say door and nika go. Say nadiviama, missibu. The curido ayongo, mayunai mu. Letia nadiviale ayongo, mayunai mu. Arima say the cure ayongo, mayunai mu. Mayunai egama, nadiviama, say missido. Tamari Mishibu Bo Egekada Takure Ayongo Majubu Bo Arima Maju Lide Ekama Sabian Leno, the Mari Miaro, Dinido Goro, Name Melabu Bo Name Melaro, Deari, Mamien Bubo Deama Mieno Toka Mioso, Yen Sayara Bo Wakeda say don't nigga go daman daman abadadi abada mano dadama toka nabri mosadi de ah tekiyama piantan like them kong in you jilai le tiny pony lucian cherry lari mamiya delo yogi as a gum polo seeing odors are day yay pony yeah tayaru de yamyadi matuyabu Arajamo, they are a little bombia atone like a yogi ha Sagane ma, they are me ma, a simbirem Sagane bido, they are me ma, a simbirem the Kadiama, they are did a bogo, they are me and a bogoga, pure like them Arima, pure the gago nam a tall moo. Kolo chena lo dem longe re sanane lauga mandale mani sin nonga mandale yaita mani sin nonga chaunga usin ji ne tu soe myo re yakai bi ne be phayan bu twa taung de taung sin de ga bo ba bi ne ari ma pyan ma sin la ja ne on lo byo lai da lan ma dukkha yauk lai me lo byo lai da Yellow cana sound like old, they are not long doing like old or bill like that. Joe the gun, nam town. Senla like that. Come out like that. They judge each other. Oh, go go right, let me out. I'm talking. Me and Ebo go, Biobiano, let me yo move. I didn't cry out. Aram Yuri, my pija, Leon, don't cry, let me out, Jaya, Leo, Arima. Paya the king, Adea, Alo, Bomia, Ato, Nilade, Yogi, Sorare, Nambaneche, Badara, Madare, Sagambio, Muna, Mulio, Mugo, Shao, Chinare, Sagane, Are, Deami, Are, Meloda, Meshaw, Dama, Toro, Bio, Luye, Bio, Are, Noragan, Nambando, Naitara, Madare, A. Magia, Wood. A majiao. The antine yogi sora a majiao. Arima. The young letter dorunga dona yaham. Sedabuanig. Time bin a lumio a duet. Suju chunjon type boy wing a lomo. Kagoye won ye piedua. Tanido gama do ye shimba yenga. T nine season go soon beat up. Jahan Wetwa. They are Ato name. Dona Gagway, one year, leve. Simbe yendauma, Tina, see thing, or soon, Peter.
Kagoye won ye low nine nida, oh, baro, Tina seizingo, some bido, yahan won nine nida, eh? Malo pide bogo, Kagoye won yale balo, Doga seizingo, masona yamado, so bido, Arima yarugo, some be seizingo, some bido, Tandraba, when yaw doa. Dilo, ne, when yaw be the kayado. Arima sabino, pure, no by a lai salai ne miala. Now by out the guy out of eight down rega, miala like the gamma. Nyabema, toro, ne, aimabio. Aimabiola like the gamma, be at the king, I let the town door logger go, pian, chill like the gamma. And they pay that one, chut down wimble, lo chill like the chama. Tona, yahan, don't do it, em. Tona, yahan, don't do like down, and pay at the king up. Three be like daga. Na da wa tu pi tong ho di. Radi ne ka da ma li ni. Pari sa ka du me we da radi ho di hui sa na ta ne. Among do na re min la bi ni nya wo ji zan ba o ne. Kao ngi ngang we sa na la min ji ya le thain thain ta ni lai de a che. Ya di uru wa le e miya ta ya ni lai de a che. Tang at Ray Sanigale, Saint Jane, it I che. The second about the Nega Jedi Yarigale, be so lane, it I a che. Dilonia Muma, Pina, Sire, Duro Gauniga. A moose or a low jeep and pioned him a pitchapu. Codiago, Josa Chare, Ato Chare, look pure like it. Pure like it, a kama. Tona yahan a pelu phit dong so ro tan taut da wa tono re tan waika dara mana ton re hiro tabban pisu patan pedi de tan do myat so myat takin tri pe de dyan dan go taut da wa jana ya do chang ne wa jana ya ywe de tono tona yahan di de Tan wega dara mana do Thailand do say city pure. Hido daban se chen chow chingo pisu patan bidi pisi dere. Oh, ngao, miaso beate kinga, dea am todo. Tri bini da bala. Hog dabe. Oh, ngao, wa sese ya gong like da, chow se ya gong like da. ตุ๊เมียนหลู่เรติงงั้นโกเวบิรอเตียนอามะทุบกูตุ๊เมียนหลู่เรซ้วงโกซาบิรอเตียนอามะทุบกูโซโรชิยงาโกงาเสร็จเสียงกองไล่ดันจ้าวเสียงกองไล่ดันงาบวะหาหละปะเรอู้ดองเนี่ยอเลมายောက်นี่ไล่เดอะตาเมเรจีกันเลตะกองโดบาลาเมญนางเงยะบาลาเมญนางเงยะบาลาไม่ผิดบู อาจารย์เนี่ยสับพี่ดอกอาจารย์เนี่ยเคยลูกเปล่าหรอกนายกันเยี่ยลูกเปล่าหรอกอ่ะเปล่าเลยจริงจังมีอ่ะเปล่าเลยจริงจังมีไม่ผิดบูยันเนี่ยสับพี่ดอกแต่ยังโจดังบ้างแต่ไม่ตรงมาเพียงมาเมียแต่ยังตะเก่งงานงานตรีเป็นนี่ด่าอะไรมางูสันนาลามินีทิ้งทิ้งตานี่ไล่เดชัยนั่นสักคนบ้างตอนนี้ก็เจดานี่เรื่องส่งเรื่องนี่ไล่เดชัยยาดีอู้รู้เอี้ยมีตายานี่ไล่เดชัย ตั้งแต่เรื่องนี้สิ่งใหญ่ในใจใช่ไหมพยายามตะเคียนตรีเป็นอะไรเดอแต่ไอ้หมูสูรเลยลูกจีบเห็นช่องบินไม่ปิบูแต่ยังจูดันปันดันมามาเบ้สบิดอจูดันปันดันมาไล่ด่าตุกุดูตุเสียดกุดูเปล่าเลยเปล่าไล่ด่าอ๋อตอนนั้นยังดีแต่ยังรีกูจูดันปันดันมาไล่ด่ามาไม่จางเกินมาเบ้เรออาดอกงงกันยังน่าเปิดตัวเลยเดม อาดอกงงกันยานาเปิดตัวรอเนี่ยสอบยาสีเดบโกคณะคณะอุชาเรมเนี่ยสอบยาตรีเปโลเนี่ยสอบยาตะเก่งไกลไลน์เปโลอ๋อตู้ยาสมาโอวาราจาวนโมงาพิวเปลี่ยนเปล่าเลยไลโลโมงาเปล่าเลยจริงจังโลโมงาเปล่าเลยเปลี่ยนโลโมเสียงนั้นเปิดตัวรังยันตะเก่งสีเดบโกตรียาไรเดเชิงคณะคณะอุชาเรม อาราจามุพยานตะเคงะเตยังก้าวมุยังอตเวะนัมเบอร์ 3 อัจฉะเดอะเอ้ยไม่จี้อ่ะบาบูเดไนตารามะตา
Nauraga Nambali Echede Nambali Eche Arima Tingani Kara Mada Aboundina Makindoya Bude Aboundina Makindoyao Dame Ike Dribini Lidu Wanesa Kongure Gama Layout Kongsi Bianbuda Sequa Pianbuda Sequa Sharam Arima Lodama Ocho Dang with a Nane Count Diamond So Diamond Layout Dribini Binan Share Gama Deo Madi Dante Outi Also Bidon Layout They are out only like that, say Madore. They out any, they say Tedare. Bounding it, McKendo and Arima, bounding it, McKendo and it. They out any, they say Tedare. Arima. They are money like that, say Malay, then say go Nadi Bianta. They are fellow, now you need like that, say Malay, then say go Nadi Bianta. Like they have got a commander of God. Your him. Arima, the video down are a jira vere. Arima, when I get the video, say don't a check your baby like that. Can you auto? Came on there, it other media, do those sergeant drusa. Go can I go to yon tiny like dore, go can go, say down low town like dore. Now, Bruma Lamaduja on it. I don't want JB Dobby. I don't want say don't a check your baby bear, Ninova do cookers. ငါငါတရားအထုတ်နေလိုက်တော့မယ်အေးဟုတ်တယ်ကောင်းတယ်တင့်တောင်ဝင်ကြည်တာပဲအဲ့တဲ့ခံရအောင်တော့ဟာအိမ်မှာနေလိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းကိုတောင်ကိုထမ်းဆောင်ပြီးတဲ့ဟာငါတောင်ကဘာလို့ပြီးပြီပဲကျန်တဲ့ချင်းရငါတရားမှားရအောင်ပါပဲငါအတွက်အားရမှာစိတ်ခံယူရအောင်ပါပဲခန္ဓာကိုယ်အလိုလိုက်နေလို့မဖြစ်ဘူးခန္ဓာကိုယ်စုမြေကျွေးမှုတစ်ခုတောင်ရှိသည်တဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကတေးဆ
sweat home, my pima bay, so be do. Yaw, sweat out the buoy and look at him. Arima number lay a check. Tengani gara, mada. A bounty and Makendo yabu. Now the gum. Tante gara, mada. The young and the old, yo yo no no mani yabu. Arima, the young and the old, yo yo no no mani yabu. Kunanga de Kamalo. I'll go down with Jibon Dovide, say Dovide, Chebio Birelli, Davide Dovide, down Drosso Dovivo. Arima. Ah, Jana Jane Hari, Tua Dulo Jale Mele, or the Chuarilla Di Me, Kololo Yarihan Golo, Arima. Ida Gayado, Dandega Ramada, the owner of Yoyo no nominiavu, King Shinshine Yame, Nauraga Pabinsa Ramada. A day don't a body look at a Nagaja, body loya, Oma, Messensan, and Matuine. A day sura lombi doabi, Naga sura miau debu. Ludioga Arima Chaukabare cha like them. Chaukabare cha, midae gayado. Arima cha like de jama. Tu shema, the beer benyi, the beer di, tini like da. The Bebenji, Chowta like that, the Beben say Yawla like that, Tini like that, Many like that, Sakon like that. Arima, Sabi, Bobian Teme, Logilado, Aboa Lebe, Chanji de Konga Lebe, Besaji Tepian being lonely like that. Ha! I'll go Sema, Logilade Gayado, Auga Lebe, Chanji de Konga Lebe, Besaji Tepian being lonely like that, Bala. Oh, nga ga te be di san de ro nga ma oh te be di tui ya de ro phaya we tui ya de ro tru wa le be nga go sa bo ya atwe chaung ni da ba la oh chi lai de ka bawa so ra di tai ma be de atai dong ga le be dukkha myo song tui ya ra be na ga yauk do le dukkha myo song tui ya au ma be ari ma atai chaung ni na ga chaung ni sin sa ma ni ne ko shi Arima Chowta Jare Ludo to be the Bobe, Arima goes to be being over. May me say, wow, Sado no way. A day John him sends on it, Naga John him sends on it. A day don't got Dokar in it, Naga Yodore, Dokar in it. Divis Obama Niarane, Dokar in it. Idogaria Brujon Yararo, Soro,
ကောင်းပါရဲ့တဲ့အနေနဲ့ကောင်းပါရဲ့တဲ့အတိလဲကောင်းပါရဲ့တဲ့ရန်ကိုဘယ်လိုပြောတော့ကိစ္စမမြန်စကားနဲ့စိတ်အဲ့အိမ်မကြည့်ဘူးတယောက်ထိတဲ့နေတယ်အာရမတရားနဲ့တရားနဲ့ရောရောနောနောမနေဘူးလုံငန်းကိစ္စလောက်တာတွေကိုလည်းရှောင်ကျင်တယ်ဒီအကြောင်း၆ပန်းကိုရှောင်ကျင်လို့ရှိရင်တဲ့ဘုရားသခင်ကတရားလဲကောင်းပါရဲ့တဲ့အနေနဲ့ကောင်းပါရဲ့တဲ့အတိလဲကောင်းပါရဲ့တဲ့ရန်ကိုဘယ်လို